Bienvenido a K3B. Security les da la bienvenida. Si conoce el anexo, márquelo ahora. De lo contrario, espere. En breve será atendido. Thank you for calling K3B Security. If you know extension number, please dial now. Otherwise, wait for the operator. Bienvenido a K3B, Seguridad Electrónica. Si llama por una emergencia, marque 201 en cualquier momento. De lo contrario, marque 202 para GPS, 203 para soporte técnico, 204 para alarmas, 205 para ventas, 206 para facturación y cobranzas.